Xyaum pav, xyaum pav es yub ntoo yag cov es ua kaus lawm seb pav li cas lawm. Tau muaj pab xub kas li lawm. Pav no xwb. Tus kaus loj tus kaus ntev no ces koj rau daim uas no kom tus no loj yom. Ces ua no xwb. Ua no na. Ua no na. Qhov ua dab tsi? Ua li no lawm ces tsuas yog qhov no txhob dha xwb ces tsis muaj teeb meem li no. Feem ntau qhov dha yog dha kiag. Ces ua li no xwb. No xwb ne. Feem ntau qhov pheej dha yog dha ntuj no los? Has tas qhov no los txhob dha xwb, qhov no txawm dam no los ciaj no. Kuv nkag siab tias koj daim xyoob mas npuav nkaus qhov no puag pem no lauj, nag hmo ntawd na. Li no xwb ces ok lawm. Ces cov no ces tsuag tsuag xwb ces tsis ntau phav ces koj plhws kiag li no xwb yom, thaum cog ces koj khawb lub qhauv ces koj tsij no mus hauv xwb ces hnub puav ces cov no cov ntsia av ces cov no cov ces sai sai. Tshav kub nws paub le ib tsam txias nws rov qab sawv no. Ho cov uas zoo no ces ne thawj lawm ne ces koj cia li khwb no xwb os. Ne khwb no xwb yom. Ntawm ko yog lub tas. Thawj lawm ne. Ces qhov ko hav xam lub tas. Koj tus pas los kuj tau. Cov no ces rau tus pas me xwb. No xwb. Vib thim hav xam tus kaus ntoo yas. No. Ok, thaum uas koj muab cog hauv thaj loob chaw ntawm duav no, tej qhov no tu nrho. Ho cov zoo no no ces koj cia li cog no nws nyob nws los tau na. Rau qhov no twb tshum ntev ntev ne yom. Hnub puav ziab ziab tshav tuaj no tu lawm. No xwb ne. Qhov no ces ua no, ces tus kaus loj no ces koj rau ntau yav loj ntawd yom. Ces thiaj tsis nias yom, thiaj tsis ua cas. Qhov no ne, qhov no mas nws tseem nyab tshaj uas cov, nej cov hauv nab los yog nws kuv ua kham tham rau koj tauj yom, qhov no tseem nyab tshaj. Nyuaj ho. Qhov no tseem nyab tshaj qhov kham tham no nws kuv tauj ob tib pais xav ntawd na. Tes ib los kiag no ces tes ob khaum nkaus xwb. Zoo kawg, zoo kawg, keej kawg li na. Tsis tau, nyuam qhuav pom thawj zaug xwb kuv. Tiag, rau qhov twb tsis tau ua ntoo yam luaj ne. Tas lawm tias noj dua tsis cuag ua dua no li no mos. Tus ko seb ho yuav yuav tus, ces npaj no, tus xyoob koj ua mas, koj ua es kuv tom mas. No ho, li no ces laib os. Li no ces laib os. Me, muab cov ntev koj los na. Cov ntev haj yam yuam qhov no los, yuam qhov no rau pem na. Mas haj yam qhav, tsis ntshai kiag. Tsis ntshai dam li ntag. Qhov no loj ces khov khov ne, khov khov ne yog, khov khov ne. Khov khov lawm. Loj tsis tshaj tus no. Loj zog sub tiag. Npog hav pab kas, thaum ua cas no. Kuv xav tias ua ko ces tsam qhov no ntev nrad ces ho nias tus saud los no tsis yuav cas los. Cov loj ko ntev ntev ko ntshe ib ntsis tau muab lub kawm ntim zoo ib kawg rau ntawm ev pais cog hmo no thiaj li tsis hav xam nyuaj yog kaus ntev ko na. Koj twb txhawj no, pab koj xav pais. Yog mas txhawj thiab os. Tseem ua dam kiag thiab mas xyov. Khuv xim kawg hos. Cov no twb ntau ntau ib xyoos ne, mam lub no ne. Pav laib kiag na. Hav tshaj plaws. Wb niam muaj wb yuav tib hwj es Florida no tsis xwb, tib poom xim kuv tseem tuaj yuav ntawd tiag. Koj ua, koj ua es kuv thaij koj, tuaj lawv seb mas es kuv tuav koj mas. Sim tab koj txhob thaij pom kuv ntsej muag, kuv thaij tsis pom koj ntsej muag li os. Koj twb tsis xam phaj kuv es hu tias koj hu li cas, koj yog xeem dab tsi, koj coj mus tso koj cov phooj ywg seb los coj tso nej tus hauv no seb nej tus hauv no yog neeg dab tsi. Australia. Tus no yog kab noj. Koj seb lub kaus pem na, mos nyoos ntawm na, tsis ua li cas li. Qhov koj tsis yog kab noj, yog plev, kab plev. Cov no yooj yim tshaj. Tus luaj koj laib lawm, kom qhov koj xab dam xwb. Cov no yog cov uas mus ua nyiaj ua kub nram yav qab teb no ho, hnub no luag tuaj. Hnub no luag tuaj ua rau luag lub ko ntsia lub. Rov qab los mus khuam rau. Qhov mas yog phav las. Ces nej muab cov cag ko ntub cov niag kua av ko kom khub kiag ib txheej cov niag av ko rau na, ces neb mam nqa mus cog nws thiaj li ntsaum thiaj li muaj cov ib txheej cov niag av tsw tsw ko ces ntsaum thiaj tsis noj. Au, koj cov los me. Nqa los no, nqa los no, los pav qhov twg los pav, pav qhov kom tshav xub kub dub zoo tiag tiag. Puas yog li kuv hais? Nyab ib tshaj uas huam nab thiab nais khu cov kham tham uas ab thib npais xav ntawd. Tus no ib ntsis koj lwg koj mam lwg no. Tus no laib nyog os, khuam nkaus kis no. Tsuas yog lub hauv paus qhov muab daim ntev na, muab cov nyoos ntev zog thiaj li. Lub qhov loj ko ces koj ua nram hav zog mus rau pem. Cov loj loj ko lub hauv paus khov khov. Cov ntoo yas no yog cov meb phas uas ntoo Malaysia ntawd no. Ces coj nej mus seb nws tsob meb phas yog tsob no lauj. Yog hom no ntag, ub, nej tsaus tsaus es. Yog ua no kom lawv pom tias muaj tus xav pom na. Cov no cov zoo tiag. Txiav cov no los ntag. Thaij li no xwb wb mus khawb.